Assalamualaikum dan Alhamdulillah kita bisa berjumpa kembali di channel ini kawan-kawanku. Jika seumpama kawan-kawan adalah seorang konten kreator dan ingin mendownload secara gratis sound effect seperti ini ataupun seperti ini maupun seperti ini dan masih banyak lagi sound effect lainnya yang tentunya bisa di-download secara gratis. Caranya adalah kita langsung buka saja aplikasi browser yang telah tersedia di HP kita. Bisa menggunakan aplikasi Chrome seperti ini maupun aplikasi browser bawaan dari HP seperti ini. Dan karena HP saya ini adalah HP Vivo dan saya juga merasa lebih nyaman dengan aplikasi browser bawaan dari HP ini, langsung saja kita pilih. Kemudian pada kolom pencarian kita ketikkan saja kata myinstant.com seperti ini. Kemudian kita cari dan selanjutnya kita pilih saja pada tulisan myinstant.com ini. Maka di sini akan tertera tampilan seperti tombol bel ini yang bisa kita scroll-scroll sampai ke arah bawah seperti ini. Pada tombol seperti bel ini di bawahnya juga tertera judulnya seperti ini. Jika tombol bel ini kita sentuh, maka akan mengeluarkan bunyi sound effect. Kita coba sentuh lagi pada tombol lainnya. Selain itu, kita juga bisa memfungsikan kolom pencarian di atas ini untuk mencari tema dan judul sound effect sesuai dengan yang kita inginkan. Contohnya saja, di sini saya akan mencoba mengetikkan kata anime di kolom pencarian ini. Lalu kita cari, maka sound effect dengan judul dan tema anime akan bermunculan dan ditampilkan di sini. Kemudian kita akan mencoba menyentuh salah satu dari sound effect yang ada di sini. Dan selain dengan cara yang barusan tadi, kita juga bisa memilih jenis variasi sound effect lainnya dengan cara pilih menu tanda garis 3 yang ada di pojok kiri atas ini. Kemudian pada tulisan trending ini, jika kita pilih, maka di sini akan menampilkan jenis variasi sound effect yang sedang trending pada saat ini. Kita bisa memilih-milih dengan cara scroll-scroll dan menggulirnya ke arah bawah seperti ini. Dan selain itu, kita juga masih bisa memilih kategori jenis variasi sound effect lainnya dengan cara pilih menu tanda garis 3 yang ada di pojok kiri atas ini. Selanjutnya, pilih kategoris. Maka di sini akan ditampilkan berbagai macam jenis kategori sound effect lainnya seperti sound effect dengan kategori tema anime dan manga seperti ini, games, meme, movies, sports, dan lain-lain yang tentunya bisa mempermudah kita dalam melakukan pencarian sound effect sesuai dengan keinginan dan kebutuhan kita. Contohnya saja, saya akan mencoba memilih sound effect dengan kategori sports atau olahraga ini. Maka di sini secara otomatis ditampilkan berbagai macam jenis sound effect dengan kategori judul dan tema sport atau olahraga. Selanjutnya, kita juga akan mencoba menyentuh salah satunya. Dan selanjutnya, jika kita ingin mendownload sound effect ini, caranya adalah cukup sentuh saja pada bagian judulnya ini, kemudian kita gulir sedikit ke arah bawah, kemudian pilih download MP3 dan silahkan ditunggu saja proses mendownloadnya sampai selesai. Jika proses mendownloadnya sudah berhasil selesai seperti ini, maka sound effect yang barusan kita download ini akan secara otomatis tersimpan dalam bentuk format MP3 dan siap untuk kita pergunakan. Demikianlah sedikit sharing tutorial ini, semoga menambah wawasan dan menambah manfaat. Kami akhiri, wassalamualaikum dan sampai jumpa kembali.